Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n ffurfio ac yn defnyddio ffwythiannau gwrthdro. Nawr, o gael ffwythiant f of x, mae'r ffwythiant gwrthdro, dyn ni'n sgwennu fo fel hyn, f i pŵer negatif 1 o x, mae o'n gwrthdroi effaith y ffwythiant f of x. Felly, enghraifft, mae gen i fi ffwythiant fan hyn, 4x ad 3 yn goch fan hyn, mae gen i fi'r llinach sydd hefyd ar gyfer 4x ad 3 fan hyn. Felly, enghraifft, os we reid 1 i mewn i'r ffwythiant yma, yr allbwn fyddai 4 lleosi fo 1, sydd yn 4, a wedyn adio 3 i gael 7. A hefyd, dwi'n gallu gweld hynna o'r graff, os dwi'n mynd â draws i 1 yn fan hyn, dwi'n gweld mynd fyny i 7 i gyrraedd y llinell. Felly, 1 i mewn, 7 allan. Nawr, y ffwythiant gwrthdro ar gyfer hwn, fasa'r ffwythiant, fasa fi'n rhaid 7 i mewn i'r gwrthdro ac yn cael 1 allan. Rwy'n dyna fasa'n dad wneud 1 i mewn, 7 allan. Nawr, i gael y ffwythiant gwrthdro, un ffordd o wneud hynna ydy defnyddio'r graff fel dwi'n wneud yn hyn. Os oes gennych chi graff o ffwythiant benodol, fan hyn, gynnu fi ffwythiant goch fan hyn, 4x ad 3, i gael y gwrthdro, mi feddwch chi adlewyrchu yn y llinell yn hafel i x. Ac yn yr achos yma, sy'n ni'n cael y llinell las yma. A mae hwnna'n gweithio fel ffwythiant gwrthdro, roedd cofiwch be nes i wneud oedd 1 i fewn, 7 allan. Os dwi'n sbio ar y glas rwan, dwi'n gallu rhaid 7 i mewn a cael 1 allan. So mae hwnna yn gwrthwneud be nes i wneud gynt. Ond hefyd, mae yna ffordd arall o ffeindio'r gwrthdro. Os dwi eisiau'r ffwythiant ei hun, sy'n cael ei ddangos fan hyn fel x tynnu 3 i gyd dros 4, yna y dechneg ydy hyn, sgwennu'r ffwythiant gwreiddiol i lawr, f of x ydy 4x ad 3, a wedyn newid testyn yr hafaliad yma i gael x ar ben ei hun ar y chwith. Felly, i wneud hynna, yn yr achos yma, dwi'n cyfnewid ochr yn gyntaf, y 4x adio 3 yn mynd i'r chwith, yr f of x yn mynd i'r dde, tynnu 3 o bob ochr, a wedyn rhannu bob ochr efo 4. Mae x wedyn yn destyn yr fformula ar y chwith, ac unwaith dwi'n cael hynna, dwi'n gallu newid hwn wedyn i gael y ffwythiant gwrthdro, dwi jyst angen newid yr f of x i'r x ar y dde fan hyn. Felly, y ffwythiant gwrthdro yn yr achos yma, yn x tynnu 3 dros 4, eto, fe wirio hynna roed y 7 na fewn, 7 tynnu 3 ar y top yn 4, 4 rhannu fy 4 yn 1. A wedyn, jyst awgrym mewn arholiad, a dwi'n gweld o'n llawer mwy hwylus trin yr algebra os dwi'n sgwennu nid f of x ar y chwith, ond ar y chwith. Mae jyst yn gwneud beth ydych chi'n sgwennu lawr yn bach haws i'w drin. Nawr, mae yna gysylltiad wedyn neis iawn rhwng parth ac amrediad y ffwythiant gwrthdro, a parth ac amrediad y ffwythiant gwreiddiol. Deud y gwir, os ydych chi'n gwybod parth ac amrediad y ffwythiant gwreiddiol, ydych chi hefyd yn gwybod yn syth bin parth ac amrediad y ffwythiant gwrthdro, oherwydd parth y gwrthdro yw amrediad y gwreiddiol, ac amrediad y gwrthdro yw parth y gwreiddiol. So mae hwnna'n handi i'w gofio, fel dwi'n neud, os ydych chi'n gwybod gwybodaeth amdano yr un gwreiddiol, ydych chi hefyd yn gwybod gwybodaeth amdano y gwrthdro. Wedyn, mae gennym ni'r dar melyn ma fan hyn, sydd yn deitha ni fod gan ffwythiant f of x gwrthdro dim ond os ydy o'n ffwythiant 1 i 1. Felly, mi eisiau cymryd gofal os oes gennym ni ffwythiant beth yn ddweud yn llawer i 1. Felly, enghraifft, sy'n ni'n gallu plotio fan hyn os na i fras lunio ffwythiant llawer i 1 ydych chi. Na i feddwl amdan yn hafel i x di sgwario. Nawr, cromlin siap i fasa hwnna. Mi fysa hwnna'n ffwythiant llawer i 1, o reid enghraifft, mi fysa 2 yn sgwario i reid 4, ond hefyd fysa negatif 2 yn sgwario i reid 4 iddo fi. So mae yna lawer o werthoedd, 2 werth yn fan hyn, sydd yn sgwario i reid yr un gwerth 4. Na mae hynna'n broblem efo'r gwrthdro, roedd wedyn, os dwi'n meddwl amdan gwrthdro hwn, y syniad asa, sy'n reid 4 i fewn i'r gwrthdro a cael, wel, dyna fysa'r broblem, cael be allan. Os ydych chi'n rhoi 4 i fewn i'r gwrthdro, ydych chi'n cael negatif 2 allan, neu ydych chi'n cael 2 allan. So mae yna broblem efo ffwythiannau gwrthdro os ydych chi'n cychwyn efo ffwythiant llawer i 1. Fel mae'n dweud efo'n hyn, ydych chi'n methu ffurfio'r ffwythiant gwrthdro neu ddim yn bodoli os oes gennych chi perthynas llawer i 1, oni bai fod chi'n cwtogi'r parth, fod chi'n rhwystro mewn gwirionedd beth sy'n gallu mynd fewn i'r ffwythiant gwreiddiol. Ac yn yr achos yma, yn x di sgwario fi, os dwi'n rhwystro'r parth i osgoi rhifau negatif, a dwi'n deud fod y parth yn dydyn ni
dim i fyny, dim ond pethau positif a cynnwys 0. Yna wedyn, sy'n ni'n gallu ffurfio ffwythiant gwrthdro, oherwydd wedyn yn y ffwythiant gwrthdro, os dwi'n rhoi 4 i fewn, dwi'n cael y 2 na allan. Dwi'n osgoi y broblem o gallu cael 2 beth allan ohono mo. A wedyn, darn olaf o wybodaeth yn hyn, os oes gennych chi ffwythiant gwrthdro, yna mae f o f i pŵer -1 o x yn rhaid x ydych chi, a ffrarall hefyd, os ydych chi'n gweithredu y gwrthdro ar y greiddiol, ydych chi hefyd yn mynd nôl i be nathych chi gychwyn. Felly ffwythiannau cyfansawd ydy hein yn fan hyn, a nathon ni weld hynna yn y pecyn gwaith gynt. Felly mae gwrthdro a ffwythiant greiddiol, os liciwch chi'n canslo hynna'n allan. Nawr, gadewch i ni edrych ar Hen Gwestiwn Arholiad yn y steil yma o waith. Felly dwi wedi dewis un o Haf 2006 yn fan hyn. Mae gen fi ffwythiant f, hefo parth, wel, rhifo positif i gyd, a 0 hefyd. Felly mae'r ffwythiant fan hyn yn cael ei ddiffinio fel ail isradd x adio 1. Nawr, am 3 marc i gychwyn, dyn ni eisiau ffeindio mynegiad ar gyfer y ffwythiant gwrthdro. Felly, i wneud hynna, be na i'n neud yn fan hyn ydy na i adael i, so na i ddeud gadewch chi yr f of x fan hyn, na i adael i fod yn y. Felly ydy yn yr achos yma ail isradd x adio 1. Ac i gael y ffwythiant gwrthdro, fel nathon ni weld chydig y munudau nôl, yn yr enghraifft yn fan hyn ar y chwith, dyn ni eisiau newid y testyn i fod yn x ar y chwith y ben ei hun. So dwi eisiau cael yr x ma sydd ar hyn o bryd yn sownd yn yr ail isradd ar ben ei hun ar y chwith. Nawr i wneud hynny, so ni'n gallu sgwario bob ochr o'r hafalid yma, di sgwario yn hafal i x adio 1. So ni wedyn yn gallu cyfnewid yr ochra, symud yr x adio 1 ar chwith, a'r di sgwario i'r dde, a wedyn dwi angen tynnu 1 o bob ochr. Na dyna ni wedi newid testyn yr hafalid yma, i fod yn x ar ben ei hun ar y chwith. Unwaith dwi'n cyrraedd hynna, byddai ffeindio'r ffwythiant gwrthdro felly, mae'r x yn newid i fod yn f i pŵer negatif 1 o x, diffiniad y ffwythiant gwrthdro. Ac ar y dde wan, lle bynnag dwi'n gweld yr reiddiol fan hyn, dwi'n mynd â hwnna nôl i x. Felly y ffwythiant gwrthdro ydy x di sgwario tynnu 1. Wedyn, rhan b, mae'n gofyn am parth ac amrediad y ffwythiant gwrthdro. Wel, fel nes i sôn gynt, dyn ni angen felly ffeindio parth ac amrediad y ffwythiant greiddiol. Mae gennym fi parth y ffwythiant greiddiol fan hyn, ond ar hyn o bryd sgennym fi ddim amrediad y ffwythiant greiddiol. Felly'r amrediad ydy beth sy'n gallu dod allan o'r ffwythiant greiddiol. Na dwi'n cael reid fewn unrhyw beth positif gan gynnwys dim. Felly y peth isaf dwi'n gallu reid i fewn ydy 0. Felly mae syniad da efallai jyst ystyried be dwi'n cael allan os dwi'n reid y rhif isaf i fewn, sef y 0 fan yma. Felly os dwi'n amnewid 0 fewn yn fan hyn, dwi'n cael ail isradd dim adio 1, sydd yn ail isradd 1, sydd yn 1. Na wedyn, os dwi'n rhywbeth mwy na 0 i fewn, felly enghraifft, sy'n ni'n gallu rhoi 3 fewn yn fan hyn, felly x, 3 adio 1 yn 4, ail isradd 4 wedyn yn 2, a dwi'n gallu gweld felly fod y ffwythiant yma'n cynyddu. So mwyaf ydy x yn mynd i fod, wel mwyaf ydy'r allbwn yn mynd i fod. Felly dwi'n meddwl, so'r ffwythiant yn gallu cynyddu am byth. Felly amrediad y ffwythiant greiddiol f of x ydy y peth lleiaf sy'n gallu dod allan ydy 1, a mae yn gallu dod allan o'r dwi yn cael rhoi 0 fewn yn fan hyn, cromfach sgwar. So mae 1 yn gallu dod allan, a wedyn unrhyw beth mwy nag 1 hefyd yn gallu dod allan i fyny i anfeidredd. Ond cofiwch, dyn ni methu cyrraedd anfeidredd, felly cromfach grwn yn fan yna. Na rwan dwi'n gwybod parth yn fan hyn ac amrediad y ffwythiant greiddiol. Felly dwi yn gwybod felly parth y ffwythiant gwrthdro. Mae hwnna'n hafel i amrediad y ffwythiant greiddiol, sydd yn 1 i anfeidredd. A wedyn amrediad y ffwythiant gwrthdro. Wel, hwnna ydy parth yr un greiddiol sydd yn y top y fan hyn. Mae hwnna'n dim i anfeidredd. Wedyn, mae gen fi'r rhan C i'r cwestiwn, sydd yn gofyn fi fraslunio graff y ffwythiant gwrthdro, a hefyd, ar yr un diagram, mi eisiau reid yr un greiddiol hefyd. Felly, gaf i gael y ffurfio set o echelinau i fi'n hun y fan yma. So, na reid echelin x a draws a y i fyny. Ac er fod yn dweud brasluniwch yn y cwestiwn, ddefnyddio y premesur i fan yna, labelu'r echelinau hefo x a y.
A wedyn, mae gynnu fi, yn fan hyn, mae gynnu fi'r ffwythiant gwrthdro a mae gynnu fi'r ffwythiant gwreiddiol. Nawr, i gael syniad o siap y ffwythiant yma, so ni'n gallu defnyddio table mode ar cyfrifennell i am newid pethau gwahanol. Neu fan hyn, dwi am defnyddio cyfrifennell graffigol. Mae gennych chi hawl i ddefnyddio un o hyn mewn arholiad. Felly, neu reid yn gyntaf y ffwythiant gwreiddiol i fewn. Felly, mae gennych fi ail isradd x adio 1. So mae hwnna'n reid syniad i fi o siap y ffwythiant yma. Ond wrth gwrs, di cyfrifennell ar hyn o bryd ddim yn gwybod fod gennych fi parth y fan hyn. Dwi'n mond yn cael reid pethau o 0 i fyny i fewn. Mae e'n bosib rhoi hwnna fewn ar cyfrifennell fan hyn. Mae gen i'r CG50. So dwi'n mynd yn ôl a golygu pwyso'r chwith y fan hyn. I ddewis parth, dwi angen reid y talnod i fewn neu coma fewn yn gyntaf. A wedyn, dwi angen reid y parth mewn crymacha sgwar. So, felly mae crymacha sgwar yn dod yn y bottom y melyn yma uwch ben y plus a'r minus fan yma. Felly pwyso shift a wedyn plus i gael cromfach sgwar. Dwi'n cychwyn y fan hyn yn 0. A wedyn dwi angen mynd i fyny i, wel, fe ddim reid anfeidriad i fewn, so gyfer reid 1000 i fewn. Hwna'n fod digon i weld o, dwi'n meddwl. A shift, tynnu i gau y cromfach na. So rhaid hwnna i fewn y nawr, a wedyn, dych chi'n gweld, mae'r cyfrifennell hwn yn plotio'r ffwythiant gwreiddiol yma, ond cychwyn yn 0. So dwi'n gallu gweld yn fan hyn fod y graff yma yn cychwyn yn y pwynt 0, 1. Dwi'n gallu gweld hynna'n dod o be nes i weithio allan yn fan hyn hefyd. 1 ydy'r rhif lleiaf, a mae'n plygu fyny fel yma. Felly ar y graff sydd gen i fan hyn, so dwi'n gallu mentro, cychwyn yn y pwynt dim 1, a wedyn plygu i fyny fel yma. Wel wedyn, gan i oddi hwnna i fewn hefyd, yna di y ffwythiant wreiddiol. Na be amdano ffwythiant gwrthdro? So eto rwan, gyda gael pob dim fyny ar yr un lleoledig ar y sgrin. Pwys exit yn fan hyn. Na yn yr ailyn, fe da reid y ffwythiant gwrthdro fewn, mae hwnna'n x di sgwario. Tynnu 1. Wedyn, jyst i gael syniad o'r siap. A dyn ni'n gallu gweld hwnna'n siap 1 fel yma. Ond eto mae'r cyfrifennell di plotio fe i gyd. Dyn ni heb reid y parth i fewn eto. Dyn ni angen cychwyn yn 1 tro hyn. 1 i fyny ydy parth y gwrthdro. Felly mynd yn ôl, a na i olygu yr un coch yma. Felly reid y talnod i fewn. A tro yma, na i reid 1 i fyny i'r 1000 na dwi'n meddwl. So 1,1000. A wedyn cau y gromfach. A wedyn mae cyfrifennell fan hyn, dyna ni, yn dangos i fi y siap y fan hyn. So tro yma, dydyn ni'n cychwyn 1 a draws, dim i fyny. Felly yn fan yma, na i gychwyn yn 1 a draws, dim i fyny. A wedyn ni'n gweld fod nhw'n wedi groesi mewn rhyw bwynt, so neu lle ddangos hynna fel yna. A wedyn ni'n labelu'r un ar y chwith fan hyn fel y ffwythiant gwrthdro. A wedyn, y peth ola felly sy'n ni'n gallu reid fewn ydy'r llinell adlewyrchiad. Eto fydde gael y cyfrifennell graffigol, reid hwnna iddo fi drwy jyst ofyn iddo blotio yn hafal i x. So rhaid mae gen i fi 2 peth yn cael ei ddangos. Y ffwythiant gwreiddiol yn las, y ffwythiant gwrthdro yn goch, a wedyn yn hafal i x, y llinell adlewyrchiad. Felly falle fan hyn yn awr wedyn, jyst i gwblhau, sy'n ni'n gallu reid y llinell adlewyrchiad mae fewn. So hwnna'n mynd trwy'r pwynt lle maen nhw'n croes torri. Hwnnw ydi yn hafal i x. A dyna ni wedyn, dwi'n meddwl, so ni yn cael y marciau llawn yma yna. So hwnna'n dangos beth sy'n cymryd lle. Rei daclus, dwi'n meddwl, mae gen i linell adlewyrchiad, a wedyn yr ffwythiant wreiddiol yn cael ei adlewyrchu yn y llinell yn y hafal i x i reid y ffwythiant gwrthdro ddech chi. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.